Ogeken kami sekali nari Kata Dibata si seh man banta i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15. Kalak jahat dingen kalak si la erguna petkel meritaken berita si la tuhu, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu takip pacikna ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubatan. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia seh i jenda. Tema si seh man banta, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Enda menyangkut ku bas teknologi informasi, bage pe etikanta i bas makeken teknologi informasi enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, perkembangan teknologi, khususna informasi teknologi genduari enda cukup berkembang i bas kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Janah perkembangan si pesat enda mempengaruhi kerina aspek kegeluhenta genduari enda. Adi menurut data si dat kami bas tahun 2017, maka pemaken gadget, smartphone, tablet ras si debanna i Indonesia enda mencapai 371,4 juta. Sementara penduduk Indonesia sekitar kurang lebih 262 juta ngenca. Enda ertina maka adi siperken, sibagiken, sekalak jelma memake 1,4 ponsel, ntah pe gadget. Enda banci sidah i bas kinata maka lit nge piga-piga kalak si make handphone enda dua seh telu sekalak jelma. Enda me perkembangan teknologi si banci idah kita. Janah enda kerina situhuna, adina sinen ku bas perkembangan kegeluhen sangat nampati, membantu kehidupan kita untuk lebih baik, nampati kegeluhenta gelah reh mesunahna siakap, subuk i bas ngaloken informasi, bage pe i bas pengembangan kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan, bage pe i bas kita berkomunikasi sada ras si debanna, terlebih-lebih i tengah-tengah situasinta genduari enda kepeken kemajuan teknologi enda, tetap banci jadi dalanta lako nehken pelayanan si mehuli i tengah-tengah gerejanta, banci sibayangken. Bicara ndube kemajuan teknologi informasi la bagi genduari, janah i bas wabah COVID-19 enda harus kita melayani ntah pe erkebaktian arah live streaming, arah teknologi si berkembang, arah media-media si lit genduari enda. Banci sibayangken di ndube la lit teknologi enda i bas kegeluhenta. E maka puji Tuhan ninta. Ngataken bujur kita man Tuhan. Janah tek kita maka kemajuan teknologi genduari enda e bekas pemasu-masun Tuhan man banta. E pemere Dibata. Arah kepentaren, arah pemeteh si bereken Dibata nandangi kalak si beluh menciptaken kerina teknologi, keahlian-keahlian si bereken Dibata, bage pe kita sebagai anak-anak Tuhan, ibereken Dibata kengasupen lako banci makeken teknologi informasi enda guna banci mempermudah kegeluhenta genduari enda. Saja perpulungen si nikelengi Tuhan, di samping dampak positif enda, melala ka sidah dampak negatif i bas perkembangan teknologi informasi si genduari enda. Adina sinen ku bas Pustaka Si Badia pe, perkembangan pemeteh, pengetahuan i bas manusia si nai, enda pe banci sidah mereken dampak positif, bage pe dampak negatif. Dampak positif banci sidah uga Nabi Nuh, i bas pemeteh si bereken Dibata, i bas kerembakenna ras Tuhan, kepentaren si bereken Dibata, uga ia isuruh lako erbahan sada kapal, sada bahtera, erkiteken Dibata ernembeh ate nandangi doni enda. Idalankenna e, sue ras sura-sura Dibata, pemeteh si bereken Dibata ipakekenna nehi kai si jadi peraten Dibata. Ulihna kai? Mbabai kemalemen ate man bana. Mbabai dampak positif, keselamaten man bana. Bage pe nandangi doni enda. E maka siidah ka i bas Pustaka Si Badia, maka lit pemeteh kepentaren si bereken Dibata nandangi Besalel. Enda banci sinen i bas Keluaren 31. Besalel sekalak si ahli, sekalak si pentar, i bas ngerancang bage pe erbahan tabernakel. Arah kengasupen si bereken Dibata, ia banci mpermuliaken Tuhan. Tapi lit kam negatifna, maka i bas perkembangan manusia, perkembangan pemeteh manusia. Adina sinen ku bas Kejadian 11, uga i je kesombongen muncul, lanai manusia erkemalangen man Tuhan. Ipajekkenna Menara Babel, ersura-sura ia guna banci seri ras Dibata. Seh maka kai si bahanna arah pemetehna e, mpeturah rawa Dibata. Ada dampak negatif, ada dampak positif i bas si enda. E maka kita sebagai anak-anak Tuhan i tengah-tengah perkembangan si genduari enda, uga kita banci makeken teknologi informasi enda sue ras peraten Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Erlajar kita i bas wari si sendah, nandangi kata persinget, ntah pe petuah si isehken Kuan-kuanen 6, ayat 12 seh ngasa 15, i bas bahan perpulungen jabu-jabunta. I jenda ituriken penulis Kuan-kuanen enda, kuga situhuna kalak si tuhu-tuhu jahat nandangi temanna. Biak-biak kalak si ndarami untung, terjeng ngukurken dirina la ngukurken kerugin man kalak si deban. Enda banci sinen i jenda nina ayat 12, kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Iajari kita sebagai anak-anak Tuhan gelah ola bengket ku bas biak-biak si la mehuli, bage pe gelah metenget kita nandangi biak-biak kalak jahat si ngukurken si la mehuli i bas kegeluhen enda. Kalak jahat i jenda seri ras orang fasik, adi bas bahasa Ibrani katakenna hamba Belial, ntah pe hamba Iblis. E me kalak si perukurenna la mehuli, seh maka erkiteken perukurenna pe la mehuli, e maka pengkebetna, tindakenna, arah kerina daging kulana, matana, babahna, dilahna, nahena, tanna, cupingna, ras si debanna pe la mehuli i bas kegeluhen enda. Alu ukurna si la mehuli e, ukurna si jahat e, irancangna rencana-rencana si jahat, ipembarkenna berita-berita si la payo, ipeturahna perubaten-perubaten, ilakokenna alu jari-jarina ras tanna hal-hal si la ngena ate Dibata, si banci menimbulken kerugian man kalak si deban. Enda banci kari sikaitken ku bas keahlian. Si kirepen ia, si kirepen e dahndu mata e, biasana kalak si kirepen sebagai kode e, sebagai tanda godaan e. Adina sinan gundari teknologi genduari enda luar biasa menggoda kita. Teknologi informasi menyediakan berbagai hal si banci mereken keriahen, si banci mereken kemalemen ate secara doni, si banci erbahanca kita asik menikmati kesendirianta pe. Segala hal tersedia i bas kemajuan informasi teknologi i tengah-tengah kegeluhenta genduari. Enda banci saja menjadi godaan man banta. Enda banci saja sada hal si mbabai kita ku bas cara nggeluh si la mehuli, cara nggeluh si la payo. Media sosial menggoda kita untuk bisa berkomunikasi ras kerina jelma i belang-belang doni enda, mpejumpa kita ras kade-kadenta. Tapi media sosial bisa juga mengajak kita, membawa kita jatuh kepada karakter yang tidak lagi sosial. Sebab engkai? Lanai bo diateta kalak si deban. Lanai bo diateta kegeluhen tetangganta. Bahkan maun-maun i tengah-tengah jabu siidah dengan keasikan pribadi lepas pribadi, alu duniana. Si nande mungkin dengan drama Koreana, begi. Si anak mungkin dengan gamenya. Si bapa mungkin dengan berita-beritanya. Media sosial bisa membuat kita asik dengan kehidupan kita, tetapi tidak membuat kita menjadi orang yang tetap hidup dalam kaitan hubungan sosial si saling memperdiateken sada ras deban. Menggoda kal e. Kai pe lit i je, kai pe banci sidat. E maka si peduaken, nina i jenda, alu geraken nahe ras jari-jarina, e nuduhken keahlian, imanpaatkenna kalak si deban lako nehi sura-surana. Sinan genduari arah kemajuan teknologi informasi, uga kalak si ahli, kalak si beluh menggunakan keahliannya bukan untuk kebaikan orang banyak, tapi untuk keuntungan pribadina. Lit deba nebu-nebu, lit deba nokohi kalak, Lit i deba i je guna nehi sura-sura politikna, menggembar-gemborken bahasa-bahasa, berita-berita si sifatna provokasi, seh maka terjadi perubatan, terjadi perdebatan, terjadi kesirangen, terjadi keributan. Ras si debanna. Alu keahlianna. Maka sitik genduari sidah. Kalak si ndarami keuntungan arah teknologi. Kalak si ndarami uang masuk arah teknologi. Melala akun-akun si i-hack genduari enda. Ipakena untuk ndarami keuntungan pribadina. Ras si deban-si debanna. E kerina cara si jahat. Nina ndai i jenda kalak fasik, hamba Belial, Iblis. Taki paci Iblis lako mbabai kita bene i bas kemajuan teknologi. Enda seri-seri, adina sinen ku bas uga taki paci Iblis nandangi Hawa. Luar biasa manis. Dia begitu lihai, dia begitu ahli di dalam mengeluarkan bahasa, bahasa manis menggoda Hawa. Banci kari sinen. I bas Kejadian 3, ayat 1 seh 4, kai nina si nipe, nina si Iblis man Hawa. Tuhu kin, maka la banci ipanndu sada pe buah batang kayu i bas peken enda, nina. Tuhu kin, maka la banci ipanndu sada pe buah batang kayu i bas peken enda. Padahal, kai nina Dibata nandangi Adam ras Hawa? Kenca ia nepa kerina, nepa manusia, itamakenna manusia ndai i Taman Eden, nina Dibata i bas Kejadian 2 ayat 16, "Kerina banci panndu, siakatan buah batang kayu si sada e." Betapa luar biasanya dia dengan lihainya, dengan ahlinya. Mengotak-ngatik perentah Dibata e. Seh maka tergoda Hawa. Lanai ingetna sura-sura Dibata, ndabuh ku bas dosa. Bage me genduari kemajuan teknologi enda. Adi la sipakeken alu bijak, alu pentar, banci mbabai kita ku bas kebenen. Banci mbabai kita ku bas dosa. Banci mpeturah nembeh ate kalak si deban banta. Nembeh ate Dibata nandangi kita. E maka kuga kita sebagai anak-anak Tuhan, sue ras temanta, beritakenlah si tuhu dingen si erguna. Sada lebe tek kita. Maka teknologi, pemeteh, informasi si lit genduari enda, e kerina bekas pemasu-masun Tuhan. Adalah berkat Tuhan melalui kepintaran si bereken Dibata man banta. Tujunna kai? Gelah malem ateta, menahang kegeluhenta, terpuji gelar Tuhan. E maka kuga caranta gelahna enda tersehi? Marilah bijak menjadi pengguna teknologi informasi yang bijak, yang pentar. Kuan-kuanen 1 ayat 7, bena-bena kepentaren erkemalangen man Tuhan. Uga kin kalak si erkemalangen man Tuhan, nggeluh i bas sura-sura Tuhan, nggeluh i bas pengaturen Tuhan. Kata Dibata e jadi palas kegeluhenna, e maka tehna apai si mehuli, apai si la. I bas ia makeken teknologi pe, ipakekenna e guna kemulian Tuhan. 1 Korinti 10 ayat 31. Bage me kita hidup dalam hikmat. Asal persadanta teguh ras Tuhan, ya tek kita, kita tahu mana yang baik, mana yang tidak. Si peduaken, i bas kita ngaloken informasi harus pentar. Si pepayo lebe sumber ras kebenaran informasi si aloken kita. Labo si aloken bage saja, labo si dalanken bage saja, mis ka si share, si bagiken tanpa tahu apakah itu benar, apakah sumbernya meyakinkan, ras e maba kiniulin i bas kegeluhen enda. Enda harus lit i bas kita. Kita menjadi manusia-manusia yang berhikmat di dalam menyaring informasi dan menyampaikan informasi. Terlebih i bas makekenca. Kita pe sebagai sumber informasi harus payo informasi si peseh kita e. Harus benar informasi si peseh kita e. Harus banci mbabai kiniulin, lit ajas manfaat, erguna man kalak si deban. Arah informasi si bahan kita e. Status-status sosialta, i bas media sosialta, seharusnya membangun karakter kita, Membangun karakter orang lain, memberikan dampak yang baik buat orang lain. Teknologi seharusnya membangun kemampuan kita untuk lebih melihat dunia ini dengan wawasan yang baru. Melala informasi positif, baik mengenai erkiniteken enda, baik mengenai firman Tuhan. Melala ilmu-ilmu si banci sibuat untuk memacu dirinta di tengah-tengah kemajuan zaman enda guna tetap banci kita eksis, ikut. Ikut dalam kemajuan zaman, tetapi tidak ikut hanyut, tergerus zaman. E maka si berikutna, kai harus silakoken i bas kita menyikapi kemajuan teknologi? I bas kita makeken kerina teknologi si genduari enda, mabai manfaat si positif min man banta. 1 Korintus 10 ayat 23, bage pe jadi kiniulin man kalak si deban, 1 Korintus 10 ayat 33. Kita harus mengkuasai teknologi, tetapi bukan sebaliknya kita yang dikuasai teknologi. Kita ngaturken teknologi e. Kita yang mempengaruhi informasi, bukan informasi e si mempengaruhi kita rusur bas kegeluhen enda. Melala gundari informasi si pembiar-biar kalak. Teka kita, tambah biarta, tambah birawanta. Seh maka lanai kita beluh bertindak pe i bas kegeluhen enda. Uga kita bijak i je. Pemakaian waktu. Ula erkiteken ergadget i bas kemajuan teknologi si genduari, kita lupa waktu, lupa nehken tanggung jawabta, lupa lako berkomunikasi ras anak jabunta. Bage pe i bas kemajuan teknologi, lit min faedah si positif nandangi kita. Enda lang. Asa kai akapndu penggunaan, khusus ponsel lebe si bahan muli, penggunaan gadgetta, paket datata per bulan, cukup tinggi. Tapi apakah manfaatna man banta? Tambah nge kinitekenta, tambah nge pemetehta, tambah nge kengasupenta lako naksiken kemulian Tuhan bas kegeluhen enda. Ula kari kuota keri, ulihna labo lit man banta. E maka marilah kita menjadi anak-anak Tuhan si pentar i bas menyikapi kemajuan teknologi informasi enda. Kita menjadi penerima informasi si bijak, menyaring informasi erpalasken Kata Dibata bage pe sumber si benar, bage pe kita menjadi anak-anak Dibata si nehken informasi si payo. La kita terikut ku bas perkembangan-perkembangan si genduari, berita-berita hoaks, ujaran kebencian, bage pe situs-situs konten-konten si la mehuli, bage pe judi online erkiteken merhat pedas bayak. Tapi uga kita, arah kemajuan teknologi pe, banci tetap mengembangken diri, mengembangken potensinta, mengembangken usahanta, terlebih-lebih nambahi pemetehta, bage pe nambahi kinitekenta. Nina i bas ayat 15, "Erkiteken perbahanenna rempet ras cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia." Sipakekenlah kemajuan teknologi, pemere Dibata, ilmu pemeteh si ibereken Dibata e bagi si ngena atena. La saja Dibata si rate nembeh, tapi secara undang-undang pe i tengah-tengah bangsa negaranta enda nandangi kalak si menyalahgunaken IT enda, enggo lit hukumen sanksi si nimai ia. E maka bijak pentar kita, Tuhan Yesus si masu-masu. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken ialoken kami, pasu-pasu kami Tuhan, pasu-pasu kataNdu enda, gelah kataNdu enda mereken pengertin si mbaru man kami, uga kami harus pentar bijak i bas makeken kemajun teknologi informasi tengah-tengah zaman si genduari. Alu bage malem ate kami, terpuji gelarNdu, jadi kiniulin, bage pe kemalemen ate kami nandangi kalak si deban. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina.